Eric Oira korwa ensemo ya Nyaribari Masaba no mwinjiristi Eric Oira ase studio ono mambi ka doji okorombo nyangongo goseka doji kuligeria mangana yobo nyangongo otebere no mwinjiristi ari nande no moteri ari egwate no moteri na no mwinjiristi ari igonde umurandia wekanise kurukunga buge tauli o PhD nanye kwanete last round na renga igonde moteri bwa matera yenjiri nigara moteri bwa matera yenjiri kama matera andi na roro lakini nigara moteri otubwata matera ejingenjo chinyinge lakini matera igonde bwata matera yenjiri asenje Nyasaye ongeire eke yagwekeiga kyo komo kolera ase amatera yokomobaka ali David akabugiri na rayo Nyasaye anganjeire na inche ombekeire libageriga nakekora mbekire moyo mokolere gwetera samatera yaiga unogotera kuligwa ruororo na rosire gosangenda गर्ने chingurue my first song as a ministry noko iga kwa roro iga nga omiga migi ni finyange niwe chombo na kugotera kwane kwa album ya gatatu lilikuwa jitangwa tete na no endrete kwale kebinto gwale kile kende ngera kwa rosiri sa lilikuwa gajitega ikiaro mete kwa jite di December mpaka bano mutinyo kan twegire ngere kwa rosiri kururiria umunjiristi ngera asoka na ndisi go kiayeri na bokira beke bese ngera aya lakini bono iga seigerete iga ngokegendrete na inde chinga kiche Nyasaye na chichi abene nande kine kigento kenenta getomanye oyo minto Brighton chinga kiche Nyasaye na chio echi abene kimunta takire kuganya mete bana no takitura kwane gero yo bonjiristi mono yo matera lilikuwa jeta igwa kwane tegoro yo ya matera mono ngira ndo tukura koira sensemo yo bonjiristi asubunyangongo bo bonjiristi asubunyangongo bo bonjiristi ngwate abona chinga kicha Nyasaye na jiro chingi ya kabisa njiri chechi nande kimunta kora manya na bono ejina chinga kicha Nyasaye chegire igwa ekero Samuel yakurangirigwa ekira kurangirigwa naigwe narangiretiwe paka maraga tunari agocha kumanya ngorangirigwa mona Nyasaye era bale kuigweri ogi lakini tale kumanya ngochine chichinga kiche Nyasaye goikumu bani ele akacha komota inga gokuigwa na inde yugeri otebenga nonda igwa naboko nyoranga ebire binke kwa igure inga kwasoire asobokoleri lakini ngonye nabira ache chindoto ekoro korora abantu abange bagukwana nga igona arotete igona akoreteki na inde ebimanyiriri mbiro bigokoregera bikokorekana kwamana kumanyanga echina chichingaki chia Nyasaye ebimanyiriri mbiro Number 1, ebintu mbiro bikurunga extraordinary bigu happen yani bintu bira biko cyaguse biko basoboga mu buiga bitali byabotambe na bibi biko cha ebintu ebyo na bibi korokia inga chinga kichiga na chichia bene somo bwekano na bokubange gento nkeba lakini chikebe chinga kichiri utandireti ejine chinga kichiri amen bono tutebe na gati yo bonjiristi no hoteli tutebe gati yo bonjiristi ngi kwa chakrete no bonjiristi kwa chakrete osino hoteli kwa chakrete litanga ni kabisa ona chakrete bonjiristi bonjiristi obekero nabo chakira ona kabo chakire ekero natenenerete ekegorie geke chinga kichikaro nari ngomosae chinga kichiria ninche nare kura ekarona arekora ekarokora iwo wacha ase bikundi ndiro mware goto twara soka twara na kurandia nonye na semechi twaita twagenda ase chinyumba house to house feastation ase ke songo obonjiristi ningi karato obonjiristi ningi no gweta chinyumba obonjiristi evangelism no omurandia eliederungo evangelism no murandia na pastor no moreri igo mtate no omonjiristi no morandia na pastor no moreri omuntu kurunga omoinjiristi evangelist garo murandia lakini bantu mbamanyeti bya lakini bantu mbaliko watana na mangana bona kila ntaka twatana ne doketite iyo ereye chinguru na ndere nene wetani yo bo injiristi wati na ndora alitumeke utamanyeti nganka yo kuri tumeka
eliete li evangelist nere doketire nene sana asobo koleri obo asobo koleri bu kanisa gose bu burandia bono gatiyo bonjirist no boteri bionsi bire biegwa goja somonto gose engere it's a God given iko bono iko bonjirist bionsi ni go bire biegwa goja ni kwa karto kamana no bwate kyo obo injirist iko ngo jitukumanya ekero ora segeti gusara asimugondo e field yobo koleri kwanyoranga nayo gutumika gwatebigwa injokoreke nandi riyo gokora kiaba effective yani kiaba buyabuna giatakeire kokoreka na inde gose kwanyoranga asugutere na kuri kwago kero kene muno gutere na ase TV rero ni Andis TV enjira nero guikera abanta bange isiko bamana otega rero ndagete gotekerera Brighton ase TV Andis TV bono ogo ikikolina kibono uja kumwe obe ndoche na beire kebekereru yekunga Efeso ibe kebekereru ekano Nyasaye kugutume ko Efeso arino lia bantu bayatanga ai oyo nabagwenerete gokora emirimo ga ase omogondo oyo nabagwenerete gokora emirimo omwanjo moreria igukwa iguna rere turi na emoinjirist Eric Oira oinande bo igoro motel kora debinga banta matera limete nabogonya ku 31st bebire matera una raria no terete na naro sanga ne jingruwe ora bachuteringa matera ali oterete amatera ali bono nterete turakore remix yembeo basi tiga bono rara chaka iga amotera na chaka to gutangani gocha mbekirania yande ona chaka to gotera gutangani gotanga kuira nande gochi asetata na rosire gosanga ne jingurwe na rosire gosanga endagira ne jingurwe na rosire gosanga endagira ne jingurwe Goira nande gocha setata Goira nande gocha setata Omumuro liero mosiru agatebya baiboli baye Nainje naisane irenge wenu yane Mumulera kaewa agachaka oroge Okuna kugutangani abantu bari barosire gusangana jingurwe barabunga giyo batebi ekero kuchikwando gwa kabere okero ngwanda gotera gwa kabere abantu barosire gusangena ne jingurwe tiza abalbo korose gusangena ne jingurwe no kobera asebibe ekero kwaberira asebibe ime kwarorire ngate buati konyora konde gukuru kwe faida asekerora asebibe ime ongo sabanga irena asetata oyure Nyasaye amen ekero kuirena amange na roro eno nye kwabeire omubebu na kwabeire irena gocha asetata erena bago kwaregari omumuruli na go sereta ise sana ikobona tutebe na ki asa matera ya wime no kordo bonjirist katime kabisa obonene kabisa igongo somaliriko kuna akurire kurirandia na igure ngano renjeri ya ndandiri isanekire nari beka sogote twende gwa kabere ogwa kabere Ayo monene ngengoro yokole merelia Ayo monene ngengoro yokole merelia Linde ngokole rasobo iko bwense yeiga Linde ngokole rasobo iko bwense yeiga Okuro gwa kabere ere folio mutu bono folio mutu yani nkwa terete na enkoro Nyasaye kwa bore merelia Elindo nyala ko komokora se oiko bwense yiga ikwa ya itereto kama gotero ona rigereretie njira abantu bakonyora emechande kero barasobokoreri umaite ndete gotebiga abantu abange babugite ngekera aturika asobokoreri inga gakonyora iga ebintu gobirera igo ngabona matekene ngiri goche ngacha goteyo ndunga ekero gwaturika gwasobokoreri nari gwasesegi konye gore etimu ya mekuru yabireja bona ali ndete iyo ore okuna kukubugatia lakini bono mwasore chitimu beri chigwaka ni mobira okungusana no gekoboro bono kungusana go gekobo nali bono okoswa samatemo yara mange ekero wasore samatemo otemu kwegena kwao uturika kwao gotemu ageko ekero muntu aturikira otanga koramo emetinye bere etatu torarego sinagendererie bokero sto asubu kristo bugaye bono furi mutiri
nivinyange unitengeneze niwe chombo chako baba, nivinyange unitengeneze niwe chombo chako. Foli mutiri nimbairanelie gakie miaka yaino, nimbairanelie gakie miaka yaino, elia yalietwe nechingige. Twarikoraire na turanyora kuri gwenkoro producer tirareta kuri gwenkoro turasasa muka kengo tuma kogenda gojibocio torore mechane nintu tweteire bono aiga koera ngotera matera yukurandia no yogo semia blast ni yogo sasima ongotera matera richi category isatu tigo borne producer yaito eto nyorero gotero kunga enkoro yokolemereria amen ndu como quieres tatuar enkoro yokolemereria onye tukutwara enkoro yokolemereria na senyi omo toko gotero kuachire turakarora amen. Ayomonene ngengoro yokolemereria, ayomonene ngengoro yokolemereria, nindengo kolera sobo iko wense yeiga, nindengo kolera sobo iko wense yeiga. Ayomonene ngengoro yokolemereria, ayomonene ngengoro yokolemereria, nindengo kolera sobo iko wense yeiga, nindengo kolera sobo iko wense yeiga. Amatemwana manga senseye tomenyete, ayande nigago chateme okwege na kwane, urende na manyire yeso na ulense moyane bono. Ayomonene ngengoro yokolemereria, ayomonene ngengoro yokolemereria, nindengo kolera sobo iko wense yeiga, nindengo kolera sobo iko wense yeiga. Kamano kabisa kathunu monjirisi erikioira agotwerera kabisa obokoreri bwaye asomonene oterero ne mechando ne rororo ebinto mbiroro enkwaterere natwerenirie miaka yaito inkigo gerto gotero ko emiaka yenga yachete emiaka asegetabwa egetabu kyo monene asebukwe gukwana uyangana ki emiaka nero amuntu agosiria
gosira ekerare asebirecha ebiro biri bigosira ebintu biri biaye bigosira ekerare asebirecha tabwati okonyora lakini ekera monyorire Yesu Nyasaye uturirira nga goikambairanirie miaka yaino eri alietwe nechingire igo na bakubairani nabo ngwirane Nyasaye ngutwirane ali mwachumurire mbe manekero ndate kutubwat tumo chumbe ya gwetera senseme ya Facebook tuma Ndizi TV News tuma gwetera YouTube Ndizi TV News pago inambe yera screen ya gora buna bogo tuma uchumbe ya kero kwa manyino ni gotori na Eriki Owira asistudia kato kwa negro yo bonjirista mo na matera aliaterete nara kuruguna Chief Josephat Otuoli awate ano akuruguru jinse majiricha Nairobi awate abana salimia sana Eriki modeino tori pamoja matera eni gawe kansa ni mono nara kuruguna Victor Ogega awate ana good job brother Eric I love this song niko nganjita matera kabisa nara kuruguna Moyes kijana wa Uda awate ano ali meyumrobe nanda awate ana teganya saba kwibotambe murobe bwe ensakia semo koleta Free Friday mbiyamano nara kurukuna Edwin Nyaranki kurujinse majiri chia tatebete sakuru agoteana mbiyamano kerotoroje Eliki monjiristi agotenga buya nainwe mbiyamano ne producer ino otwakire mbiyamano gendera gutoma SMS ino wetera sina mbire siskini unyurana nambe ibo igonera sense media WhatsApp na boko yetuma kiarense ya jire digital togendere ntuike form ya gatatu form ya gatatu alibono noto ukukwa yarire nga nimba nari miaka ya ino na kugotera guka kuri weke gusi ase volume yana ya gatatu chinga ki corona yachira nari ngenderete ko record ya matera ya iga eri corona guchigochera onekere guchigochera nganyora nga abantu bagendereire bona ende bachakire gotera corona na inje kero munda gacha ngakira oira ngakibono tare to gotera gwa corona akiuta tore tero gotera gwa corona ngabatebia tina nyora breakthrough yo gotera igoro ya corona na inde nga borti yo muntu ndiri swali ngaki corona aro yo cha kwaera nga inguchi gukubugi ya isira kwaera ntoro sichi masi yo mono kama na gotebia nte tiganyo Nyasaye akanganjira nganyoro gotera goteba ngana ki inga kibara manye inga noro onye togo koraringana watachuache Yesu upo aibono corona nyesa onyereta ali abantu baramanya na inde taringanyero igo ngamara kamadinga tata koraringana abantu bamanye inga noro ingana kiri gwa tete nyesa kore arusie corona oro raturuserio ato abantu tibakwa elinderio chikanisa chigorwe emaene Nyasaye akaigugo saba njinga kenda si Nyasaye ngamusaba ngamatenga watajuaje Yesu wewe upo watajuaje Yesu wewe upo Baba fanya jambo ijulikane wewe upo Baba fanya jambo ijulikane wewe upo igorje Nyasaye okore ringana bono ulikorire ekero na muburi tri swali na muburi ngakibono Nyasaye bara manyenga noro onye togo koraringana koraringana emanyikane ngayo noro toje bono twikire ya gatatu ya kanenerie ya kane bono teracha nere yentagete inkoro umuroberi mbwate ibono tetujunye kwanera nitujigokora turaenda anene kera mangana yo bonjiristi inkoro torena umuntu omwabwa Nyasaye ngora yahitirara matemu amangisana na korengana na ibono monjiristi nkiyekogera umuntu oyo omwabwa Nyasaye nero ko yahitira mono kubwana no yo otaramanya Nyasaye buna rinaire tangani ekero gwasoira sobokorerio gwasoire asese yirene sana asese giye gwasoire yerenene igo gwasoire ororo bono goika mochake kuruana nekero mokuruana esegi nakiye ko ero ngesegi nindoro tigatoro yura yebwe saitani nganaro birecha naro na indale moyo talinga tayo igo ngekere segi ya chakire bono goika abono no korora matemu agokonyora yara mangi Ayubu igarengo musombo Nyasaye asogotero kugwa etiringo ngumwatororo ekira rengo musombo Nyasaye igamwigenete sana paka biricha agasaba Nyasaye libaga akomatenga ingaliba gorore ngende mu muntu uria ebinte byo moeto korora na bibikogera agenderete akwegenete you see ndire to korora na
Kromonta atorekire gosaro monjiri saram pasta kurate abana njumete na renge ke bage kanne san inje na renge na ga kodem du inge ko gara omo oseno nebu kun korora bantu barba tu mege tari example na abalinga batindi kabisa go ko montetere ama kongwaria ama ojuko bo monjiri tu sum pasta ali no na ba Kristo bara egende na boko change ya teringa rasimo etero na indiri itangani neme chande yenda abantu bagwetera igugwetera ororo egere onyore testimony oborori bobo nyasandira gugwetia sekretaro sana otwara oborori abantu mbamanya nakiye ko nonyanyasa Yesu monyene taibulire tu asoboruoti taibulire tu nyumba yoboruoti ale kuibulire nyumba yoboruoti borori mbu ale kobo akora abantu mbaro balinga batenengu ase Yerusalemu ingima asa Bayahudi lakini andria yanyalekanete akara kuburuburu bakara kuburuburu ichome ngikiate testimony ebonga nonye kurwa sare insemono nonye kurwa se bintu bibita wenereti bade gente kiyangerworo abanjiristi mbale osena na pasta bago swase amangana iyo korandia go sobo injiristi anne kuriye nibo aheli ke wasoete anne kuriye nibo ose kwara soete kora ligi chinkoro chebali basitri kwanza ogaswa kwane asobo koleri oboiga ona asoete ororo como baka Nyasaye eko era mariko ngonte byalengana ki igonde moyo imokolere Nyasaye ose mubake Nyasaye ayande karache lakini yandere kore inyurega asoko nyorana koro kora take usini muna bona ngano zitaka konge kubungo kiegari tingo kana ngegari ina gusini nero eko era samalika ndango nte wenga ki kogo soke to soka na kemoya eke moya yani asi to soka kobuguri tikene ngana abugiri bikuruto bigo chikogota njiko chenjia ora enda igo gosoka igo bunure igo ego mini singa ali asoko genda Nyasaye kuikaro sinjira akogendera kurwaroro ekartu asira sopo koleri ubuiga Nyasaye nabwatinjira agutulinda turaroro titosororo ne motive elinga ongogendororo kurigia nakiko era bande batwarire mechande menene gwikarero tujikurire mechande yantu bagwetera neno ekero monta akwira chibesa litangani utiga omwe banyasaye turenda sumutumo komokeigo turenda turakoro bonjoro libokeiga koro ase studiende arafto makwirena karotorina Eric Ohira tutokwanda igoro yamangano yobonjirist amo na matera aliaterete igumanjo morire toska kogoska nigoretirwa mange karibu sana New Camel Park nigo wariganirie umuji gumunene bw'abana ukurukwa Kids Fest Talent Search First Edition chitariki kianda ni chitariki 10 umutinyukane abana nigo barahamiraniye ase chigosori guna kugendi ubwato wako ntimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwangu gotenga gotera egosoria suika wari guata chibalun gosoi gunime nakominyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangera bonene kuburugungu bwoguzi no barabagokie ababuiri nigo baraigwibye gwabuna t-shirt amaburi ibintu byogosomera nechi medals ababuiri 10 kurwa chinse muchonse nigo barairwe asitaro yamasaimara Riki umwana wobono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete nijishirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com guse reservations@camelpark.com guse wakesimi ase namba noti isano na ibire eyemonye isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isato isano na isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isano nemo isano na ibire maragatano inye umuyiga o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamocha Wima
Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kestima na electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika ky'okuberia mache, DVD players, chi machine ky'okugingira ebirobu by'estima by'ekyaina aho power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokubasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobale imeyomo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge. Ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara gose theater eduka yokonia mariogo ijunende manyikanitebuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu babwate umuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo by'igoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni chi insurance chinde chinyinge naboko batarera imeyo muchukisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yo kwegeli obugwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Peak Uniforms and Sports Center. Ndizi TV, Free Friday. Wakajuaje Yesu wewe upo? Wakajuaje Yesu wewe upo? Baba fanya jambo julikane wewe upo. Baba fanya jambo julikane wewe upo. Wakajuaje Yesu wewe upo? Wakajuaje Yesu wewe upo? Baba fanya jambo ijulikane wewe upo. Baba fanya jambo ijulikane wewe upo. Uko wapi Yesu, uko wapi? Mimi siwezi bila wewe Baba. Mimi siwezi bila wewe Baba. Wakajuaje Yesu wewe
tugwati umuroberio yane nekero tole free Friday litukunira Friday togogete kabisa kero tole no mwinjiristi Eric Oira kwanda mngano yo mwinjiristi na matera aliaterete twamorekeire nande turarana bara bagotena no bari amona intwe keromete bara amona intwe ibantoro china abantu baito no baramo watching live from Kiogoro ni Empress Keva Monda egotena show ikopoa wishing all of the best Eric Oira and the big up to Nyanjo Boys, Nyanjo Girls and Jackie Agri Jaden. Oyo ni gata kurujinse mochiri Kiogoro gata ano alime yomoroberio nara gata na gokire sana korora Oira imeyandis TV tiganya saba kwe nande abaseseni botambe Andrew Matunda gata aneno alime yomoroberio kurujinse mochiri je lole gata pamoja kabisa asomoroberio yo twagokire sana korora Eric Oira Bernard Kabete nera gata na inchiga kinonde monyeba karomo saba monsaberanie embia mono asomoroberio kabisa ingagirite nano bwate bakke bari batumire gwetera se Facebook na WhatsApp yao na bokura soma babiri batatu mbarayiga babiri batatu bagoteba ngano baramona incha semambi yabono ase Ndisi TV ayo mo bakurunga Pastor Choice Mwango kurualia birongo agoteba ngana awesome sana asomurubiriga Evangelist Chofrey Owangwa agontebinga na aramona inche nando yondo kurukwanga nere Isaka Makoli very impressive nabagoteba kapisa oyirukunga Charity Oyunge kuruali Nyangororo amuno mwirongera Pacifica bagontebinga no bale kapisa ase etivi bagotobwati kapisa ari pati mososoro boigo tebanga nonde boigo no akunga J Alex Nyakeri batanga great good job mbemano mwajibori na tonyo tuma ujumbe yao urutonye some tuma gwetera sameria WhatsApp tumense media Facebook Ndisi TV News YouTube Ndisi TV News boigo na bogo to tweet at Ndisi TV News otari kweba une nambeyera sese nambeyere gurabu na bogo tutomera ujumbe ya nyingi gwetera sinambeyera seskini ya gurabu boigo na bogo na sense ya WhatsApp nambeyere WhatsApp olike ujumbe yao tuikira ase studio ntonye some gocha sore na lyo kumanya yakire ase studio kuto kusuka bosio bono rinto ikana konya waikire form ya kane ya kane nero nale gukwanira nero kwa gukwanira bono ukuraje kwanira akego form ya kane bono iga eongendera tendo kunga composition ngasa ine kulika amatera nkunyalika na ekarona anyalikire na akolire na ngulika amatera ya iga ekarona alikire na akolire na nyaetera na inde nanyaligireria nga kurua sebukume nkayi inkebukwe gukwana igoro ya matera nalikire gose igoro yo amangana ya nanyorire uchumbe nanyorire ndete ko beka sembeo nanyabeka nanyaligireria kurua sebuku na inde naranyarusia mamocho nkebwe ko manyene nyuma omuntu ndatarachikonusia mamocho kwalika gwakura na inde gwachaka kurusia bono process nere ingenderete igo asama tukari mutu iga mutinyu yo gatano iga volume 4 ngosokere ekere gosoka na inde gosoka ekero nanyorire chinguru chikoro finance chibesa na chichikwene bebinde biga byagenda no na ekero turasembe oiga ni pesa na nekero turase kokoro ne promotion no tagete ko move kuru one place to another point oiko akwecheki ino ekatiyo bonjiristi na gotera na kiuja kwa balance mte bibire kiagara chingondi jokolisi abakere stabo kolisi batakire obasomerera ngana na kiuja kwa balance gatiyo bonjiristi amo na matera okunyarosi kiano take kwende studio ko se kwa robin asekere gento ngibwa ngaki asegetabu keria Kiumurandia egukwana nga chingaki njiro chia keregento chingaki ngoso asema ngana evangelism usanye ne kanisa number 1 ere gonkonye bwango asali na rosiri aelire bona go pusti eri ngana lirie karongorandia igago sukuma bwango asa message eli munabona nyegentagete korandi guru yo mwana musiru igongobeka na rosiri gusangenda gerne chinguruwe kwara eta Lina kuri gotera kuria namana kuiteba nga twigure bona seketabu kiaru na gotengo twigure bona ruka 15 tuchagire emeronge teto na ya moto gutira bona ngogote bigo bono nachaka gogosomera manganari kogotera no gotera kuria ringana ririria bwata kabisa abana mbale batari kumoye abantu mbale koswali ngene kero kumukwanira liko bemire mukuri bwata lakini ekera ibwete kosena sogotera ime igori kumwagacha bwangu
ogotera okugena okurandi number 1 naki ugo balance ukugokobera ogotera no kurandi gokogendamo mubasta tindo chinga mubasta nare urakure injiri gosora so injiri gotera itagati bono inje kuri raisi onkobeka nonye kuri kuana ndeko ninkumanyita sengo rusitiba kai fasi eri ata wasinanyirandi Ngorora tore na ntubwate worship na praise. Matera kibwanjeta gati ya kyaro konyo nwanjete praise was worship. Harali ya bwanjete. Ase inde Nyasaye gangete biye webiga. Koro wongo isaneka na ande wongo genda no gotera kolengana buna chiteka kiri gwaswa. Onsi nigo ale pamba tubamba bagoteba. Yani chandra na pete. Ase inde igo ekora na kieko era matera imuna kwigure bono gukwa runga ngakibara manyenga noronye to gokora ringana igo kule okotera kugosasima. Na volume 1 ogotera ngoro na terete kugosasima. Kire volume yane ngobikanda matera na gotebi category 3. Amate gotera gwe ceremony, gotera gukurandia no kugosasima. Ngonyoruri naro. Aye ukurandia mostly ande ngunyabira sensemo ya praise. No kugosasima no kurocho. Ogwe ceremony una bono na tera gotera kwenyangi. Ntera gotera mostly muna gotera buno kwenyangi bono kose kwa matanga. Maito aitata ceremony songs. Bona matera bunayo. Lakini kama jire ko debe kana go sigo kwana kana matera ya yoko worship mono. Turja yoko tenga na bukiro monta go tenga lakini ko yikire ngama ya worship. Kiro monto niga kuma chikobange na Nyasaye. Agotera kulika ro sasima ebuko buyanga worship ona kugo sasima. Ogotera kugo sasima. Bon otabo tinero yoko banga usiyo gotogia no gusasima ugusasima kuirange na inde kwarete birongere byagange bya connection yago yagenda mwana Nyasaye amo kwachaka kwirigirira ubugima bwaga mwana Nyasaye yagera kwanyoranga kwahikirange umaite na aroriro gotera na teriro gotera bune ku worship muno kubono kwanyoro muntu ikaraste tariko nyegerino no motu pati anatiririkwa na machozi na matera na ali atera tukara makoro na bona yanda digital na bona masase asegetunwa matera yu ande bona ntaba tukiroje yachire na matera ya bono digital ali akare na alingi ngora na ya bona achire obwa matemboro obwa matera ya makoro na ya mayachire obwa matemboro sana obo amatera muna bono wate ba digital abantu bande mbaliri bago bimanga kingo koranyi kireke goli kiriegeke mbata gitiko tegerera njire lakini asen kunya koso wake asena ale bago tumeka malieta gete atari kwa Nyasaye obonene asa matera ya digital to gote yabayekerero asena ale bago tumeka malieta gete akobonene mwanya bantu atari kwa Nyasaye obonene atuntegeire goteba nonye to my young men and women bali asa matera yekerero bakunyaruka concentrate mono ngana ki ogoteru ku nko akoli Nyasaye obonene gusemwanya abantu ekina kinda agotebi obu amatemboro kapisa na inda matera alia tara koera bwansu no matentu bato gotera uku bwemete yita to kwaerire na ari tu kuigwa ni media to koranga no yendi CCTV ga aya digital no nyina yanda gusperia bono iga naro akobuga ke iga gotero kuno koligia kubuga te misisimuko wao tanga nyimbo za misisimuko within a minute kwa alire sababu nei tachi ti deep kurua Nyasaye kuigenda ime Nyasaye no muika oswaso gotera kolime gusina ndarigireria mariko mono ngankia marika gukwana because no korandi muntu naro kurigereria gusine mechande tiro gotera nandi naro kono nero tera bibiriko otera bintu biribire bibiria ngakyo ko muntu gose kwaro tawatena bono tigantere gitu bono jendis tv na bokwa motere ndis tv lakini uruka ni Nyasaye mesta irigete ngakyo kwarigereria engane yero engane nero na te bangana ki tukiamua anyen kuna changana ki ntake gotera gotoki Nyasaye tigantero gotera gotoki Nyasaye na inde ngwisaransa bono ndis tv ntake kolosyo gotera gotoki ndis tv because I do even promo no ni chi advert chugo advertise ibere sa to njiro ni maitendo sereti ya segete na segete ninta ngwamwa anyen koko ndis tv yoka teniko hakuna changanya Nyasaye tatageti ukweburukania okweburukana nalyo konyole break through bono turakwanira ekwende ya nifinyange turanye kwanira ngake kuranye garinga kego turanye manya bono nani kikirite mbako gatera nifinyange eyenyi gochigwatena na boranye ronji wiki
Ogoto rukwa ni finyange anguna kurusometa se kitabu kya Yeremia. Yeremia. Ekarongo Somalia na somete omugano iguru yo moroshe chinyongo. Inga Nyasaye agatanga ngugo tumanda Yeremia ogende mpaka somoroishe chinyongo nkorokia manganane. Yeremia agatirimbuka akagenda mpaka somoroishe chinyongo ekara njira amarika begete buya. Agatirimbuka agenda mpaka somoroishe chinyongo agaikaroro akanyoro moroshe chinyongo rigara semesa gasaine korosia enyongo akamurigereria akamubeta amaiso kagendrete korosia enyongo eri ale korosia gasareka ekeranye yasareka na inda akabombe sikeli boyia na inda akanyebomba akaroisia na inde gento kiale kogokia maisaye abamarika kobeka buya ibo ekararosia agento kegokia kikababuya buna kolenganaga nitike basa maisaye aigana Nyasaye na yakumuigurira Yeremia akamotenga ki ine ngonyo morosi nyongo yo gakonyara koroisia enyongo buna atagetebe injenisi nyugo korosia ya monya bantu buna atagetebe na kiko rangana kiko na tenga ki imigamige ondo ishimbe kebekerero ano na nyato funukuru Nyasaye aho korosikiria atagetebe Akumigamiga akoroskirio. Amo ete sikiri gukonye mita okonye migamiga parusio mochanga ime nande tokoba ngonye omochanga korime enyongo ti yana koia te koia onye ete ateka onye ke bwato mochanga ime mochanga ne birecha yani bibe Nigo bayeno ibono ujire go jase Christian Christianity ngeringana ki bonto ketubwera nyonge iyo ase buno monjiriste bono nyongo ningo mochango yo gateba ningo ngo kubwata ni nyonge ibono basi omoroisia chinyongo Nyasaye udongo eyere sike intwe mwanya bantu abakristo intu mwanya bantu na koroisie nyongo ekogokia erengi yengenjo nekaro Nyasaye agonchoire kwabera umukristo agukumigamiga akurusio bonyaka akurusio borianania endamwa mwirime yao obogenki oboetani tutageti kororo yo mino gakogenderera akorosi gento kerio tagetobe ekera akorosirie omane kobekebekirero bono kwabire Efeso ogotumuga kwenda kurandiringana le Nyasaye narayo obobisina bugore mago asobwenge nara kuna Reverend Wilson Makendo agote tuko pamoja na oira mbia mwana ase show ya Ndis TV nara kuna Musa Omale Ngaya Kurumatongo SDA bojogembo Ikoba Road agote mbia sana asomoteri oira asamatera ae nande niga aramatera yogoseni nande nigo tuwakiranya sambe nara kuna Richard kuru omugonjoro mbia mwana asokoleta oira ase embeo nande tiganya sabaseni gataseni kandi TV mbia mwana oira Richard kuru jinse maziri chomugonjoro agote mbia mwana asokoleta oira ase studio oira na ya seda ke ya moro aseda ke ya mo nara igo mende ko kunga oyugi nyamache oyugi nyamache garo munyali bali kuruwari saguru kunyangononi nera gontebinga amen asemereme yemi yegendere tabu Ndis TV Wilson Makendo bato yimu basto inerondeta okay bien mano oyu akwanire ga utanga nonda mana inu nere tole amonere ase igabone gapaka toika Ndis TV bien mano igone na turigireti ase aikaraste na ase aikaraste na turigireti kapisa ambia mono bono ni finyangeye ndio takiri konye bwatuka ogotero kuiga usari pamuiga ni finyange ebwata amatera ni finyange watachuache yupo ulikosea uliponiamulia no kuiga nga nimbareli miaka yali utene chingige watachuache upo eyari pamuyi wata matera yo ngonye kolerande nga uzinduzi gose okonye bwato kaboyia chitariki 3 mutinyukane omwaka oyo iga o 2022 ase akurukunga Mulemani PH kanisa iga ya Mulemani PH nere kanisa yana yankase ngo sasima aiga nongo tuguchikubwatokera SDA yiga ekorukunga ne vinyange album bono abona no gwatere na matera na rase yali pa mwe yangane usatano ngekogera muyo mwachoro komo
kurwa sabu na bono kwateba narabwa mange ngibuka mwachorero gotero koma munoko ukona kubono kabisa kura CCD none kero mutakori akori ni vinyange atakori matera ya ningi ekogera gente kinara kerore sana oire kwara kerorire ne toka no muna tora igandi CTV ma ndubate ndurunge managing director ndubate producer nabo chuni kebati noroje yani ntoko batwenzi egente kemo lakini gente kinge ko bagyoka ngonye ngibuga tichinsa kansaki abo kwanyore ina kanyore igonga ndubate okoboko ogoto omonua na maiso yamana kuruku muntu bueno twatebera gotero kwikara koronji ujitari to motienyo yoga eyeka Jumapili era Jumapili akije Jumapili eri tukeri muri okariko era Jumamosi ngariga neri Kibati nera manyana na bata kergo ja se our director John Kibati welcome inju nande gwara abwate bintu binde mbeo kwa bireta ngana ari ngomoyinga gete na abande bonsi nariga ni Brighton DCTV inju aroro abantu bari na abange abapasta mbarororo abana siasa mbaje babororo abana siasa mbale bawoche kobororo ndubwate area MCA Matara Mainya ndubwate member of parliament yukuru kumacho kunande yore aspiring MP aba MP bakuri mbaro bakuri yobo MP gocha abanta bange no bakara abanta bange abateri chungu nzima ndibona bono kwanga yori ngoboliswa libaga lie kanisa ndiririeli aneka to kwenda sobocho lyobonene ikiara nda pastor mogota kakorombi mwatikana na abantu moko batebigoro ya siasa libaga lia siasa ndiririeli asomo Kristo ndete motebigo mu Kristo ndigirete gasere TV to Andes TV ndigire nando ntegerera ringane limunango likwana ngo kwana iga abaraya babe nigo bagochorwa n'abanta baya batari kogenda gwakikura igo bono abaraya babe nigo bagochorwa n'abanta baya batari kogenda gwakikura eri nari bagali mu Kristo Kristo uroje omuntu urojo oya gusiringia misini utinde ogenda gwakira umuntu ekura tabweti tamanye tikende yonse kegenderete igoro yewe borai like erega gwaka asaguria gusiringia misini gosaye gweribu ogenda utonde bituma lakini omuntu omuyo mu Kristo obwato bongo bole buya bwikirente boko kesabu iga na bubatakire number 1 kogenda gochora aba basta muna boro basta Wilson Makendo iwe intwe goto kuimoka togende ekero twachira ali chialena usutwarangeri guchia so kwende tituri kugenda gotebanga naye omonene antebirio ko murai igo ndakungaine igo ngogora ndagotebinga naki asigati y'abantu bakuri bichikura aye noyo omobo igo ngogosabira wanja kwa Nyasaye gokoreke the loli yumo Kristo aimoke agenda chore omurai egere ntutwara abarai ababe bagochoru n'abantu ababe oira kero togendete kuburania karento akarore bikone bya korekanire no ngoro wasebuku egesirigia kagure roje nande kimo kyaru mete egesiri goje ko roje kero kyagure egatari ngiri kwimoka to kanyo rais emeto to akarore ko kare ebikone ngai byachire etari ko birora squeeze bune na evangelist ego byachire egekogera bantu mbaranja gutumika kwa bekerero for example inchengo kwana Gongo gotebia musukura ndiri ngwanta biti no choche pake kanisa ngende ngoroki ebikone Nyasaye akoriro biagerire ekanisa etaragachwa ereki orerira kini bwate abanta abange mono wetani bali ekanisa cyagachirime ebikone byuko weni gumbiro go ikarero iga ekero iwa na inde bintu binde mbiro abantu bane karo kende batigire kwengata amarika uko na byiga ayandi nare atakoreke wetania so kwengata na gusaba lioka kwengatire na gusaba number 1 abanyoro kwengata kwa erete nandi number 2 by faith aso kwegena na inde bintu na inde lingana ndiria gatatu oyo cha nabwato kwegena kusinaye wachi kumuri abantu abange go bari kwenda kurigi Yesu paka abandi bagahete ligukirama Yesu gare ko gotebiga okwegena kwao wako gweni Teto nda se studio akege producer abiko gotera koligwa ito kwate abani finyange nenya Sara tu finyanga ke bono ma atomigamige kabisa bono mambia ile tumayo toko gendra gojibosio producer ito na gotera ukorange na bogora abeka tora nyagali ebye bakego tora na ki ngakiense ko genda amen
Muyakole. Ende ukugwanza konenga nase koruete. None ndagera ndire batengeri toka kuziri gwanza. Ngai koruete. Anga revelation kiechito. Okurueta sebuku okoigora ogatenga aburi kinege tawo Yeremia 13:3 oigore igo chake go Somalia ogatenga amaene lakini kwatware komana gutore revelation ya marikanereri ogotera gwanza libondire na tebi ngo bolie omujirist mbori ebuku rero nigere simime ebuku rero kare gutubore simime ne ire kare twagajire ne ebuku physically toigora masakara ngakiro chegende etobwa digital yego saba Kristo babwa ebuku eri ende kabisa igetabu kabisa ndakurira ba Kristo banaiga licha ya technology une gasaine komenteka titwe base twarule analogi tunyeba analogi nero yagerire twaikire digital na inda sabu amarika yaiga saitani salaya birecha no mulimo iwa mambie ne bono asene yabo ebukuma tene yabo mambie ne ngusikwire ngapa Facebook teyo pa WhatsApp ya kuli pa ebuku teyo birecha anyolenga chibuku chia erete kare kiro mundu gajitigete basi bono komana kuburuga ngoroki ekebungo ke gukwana ochikori ibuku tobwa ekekogera igoto kumubwanya sa birecha aseririko eko nyasaye Yesu kagotemwa baiga nerikire kwa makonyorne message ya ile ngapa message ya jira ya WhatsApp Facebook nini ya mo disturb tige nkonye ekortini ukana ni resimi ya nime tige nkonye kuna gukora preparation lakini gosoka kogenda korandia insoke kimbwate ndunga hard copy ebuku kwa boko hasta okenyerere